Shalom dan salam sejahtera. Kita bersyukur kepada Tuhan karena anugerahnya kita bertemu sekali lagi di dalam 40 hari doa dan puasa pada tengah hari ini. Pada hari ini kita telah pun berada di hari yang ke-27 dan terima kasih karena telah menjadi pahlawan doa yang teguh berjuang di dalam doa dan puasa ini. Saudara dan saudari, mutakhir ini selain daripada pandemik COVID-19, aktiviti pengganas, peningkatan jenayah, bencana alam seperti kebakaran hutan, banjir, angin taufan, dan sebagainya turut menjadi kebimbangan bagi banyak negara. Tindak balas yang selalu terbaik terhadap semua keadaan ini adalah dengan berseru kepada Tuhan. Dengan ini, mari kita berdiri bersama-sama dan mari kita memulakan pertemuan doa kita dengan menaikkan puji-pujian kepada Allah kita. Haleluya. Kasih Tuhan telah menyatukan sesama kita. Mari jemaat Tuhan bersama-sama kita naikkan pujian ini. Satukanlah hati kami memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandingan tangan dalam satu kasih, bergandingan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Bersama-sama satukanlah hati kami memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandingan tangan dalam satu kasih, bergandingan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Bergandingan tangan, bergandingan tangan dalam satu kasih,
kasih itu memberi, kasih itu memberi sukacita di hati. Kasih itu memberi sukacita di hati. Saudara dan saudari dijemput duduk, tiba masanya untuk kita merenungkan firman Tuhan. Pada tengah hari ini, saya akan mengungsikan kepada Anda sebuah renungan yang bertemakan yang diurapi. Firman Tuhan mengatakan, Samuel mengambil tabung tanduk yang berisi minyak itu dan mengurapi Daud di tengah-tengah saudara-saudaranya. Sejak hari itu dan seterusnya, berkuasalah roh Tuhan atas Daud. Lalu berangkatlah Samuel menuju Rama. 1 Samuel pasal 16 ayat 13. Jalan Daud untuk menjadi bakal raja Israel tidaklah mudah, meskipun dia telah diurapi oleh Nabi Samuel ketika masih menjadi seorang gembala yang muda. Saul yang diurapi Tuhan, ialah raja, dan Daud tahu bahwa dia harus menunggu masa Tuhan. Kehidupan Daud dalam beberapa tahun berikutnya terus menanjak. Ada beberapa kejadian di mana dia harus melarikan diri dari Raja Saul dan orang Filistin. Tetapi masa penantian ini menjadi bahagian daripada proses bimbingan dari Tuhan, memberinya kesempatan untuk melayani di bawah pemerintahan Raja Saul. Daud menghargai hubungan yang dia miliki dengan Tuhan dan memahami apa yang Tuhan lakukan untuk masa depannya. Pelajaran yang harus dipelajari dari Daud sepanjang kejayaannya ini ialah jangan mencederakan orang yang diurapi Tuhan. Dia mempunyai dua kesempatan untuk melakukannya, dan itu akan membuka jalan baginya untuk naik takhta sendiri. Tetapi dia tidak pernah mengambil jalan itu. Daud tahu bahwa walaupun dia telah diurapi Tuhan, ini tidak memberi hak kepadanya untuk mengambil nyawa orang lain, terutama ketika orang yang dia layani adalah yang diurapi Tuhan. Daripada mengambil tindakan itu sendiri, Daud percaya bahwa Tuhan akan berurusan dengan Saul. Kejayaan Daud juga tidak mudah karena dia kehilangan kawan terbaiknya, Yonatan, anak Saul. Hubungan mereka dapat digambarkan bukan hanya sebagai ikatan rohani tetapi juga hubungan perjanjian. Renungkan ratapan Daud atas kematian Yonatan dalam 2 Samuel pasal 1 ayat 25 hingga 26. Daud menggambarkan kasih sayang yang luar biasa antara Yonatan dan dirinya sendiri dalam keadaan yang paling tidak diingini. Itu ialah kasih sayang yang hanya boleh ada antara dua sifat mulia yang bersatu dalam takut akan Tuhan. Walaupun Yonatan ialah pewaris sah Raja Saul, dia tahu bahwa raja yang berikutnya telah ditunjukkan oleh Tuhan secara ilahi. Yonatan juga memahami bagaimana Tuhan bekerja dan keadaan seharusnya tidak menghalang rancangan Tuhan untuk masa depan. Amin. Saudara dan saudari, mari kita kekal memusatkan perhatian kita kepada Kristus dan mari kita berdoa untuk beberapa perkara seperti berikut. Yang pertama, mari kita berdoa agar Tuhan menolong kita untuk tidak menggunakan kata-kata kasar pada mereka yang telah diakui sebagai yang diurapi Tuhan, dan supaya kita belajar daripada tindakan bijak Daud dalam menangani masalah ini, tunduk sepenuhnya kepada Tuhan dan kepada mereka yang telah Dia berikan memimpin ke atas kita. Mari kita berdoa bersama-sama. Bapa di surga, kami bersyukur kerana Engkau selalu menyertai kami di setiap langkah kami dan sentiasa menolong kami di setiap sisi kehidupan kami. Terutama sekali kami bersyukur di atas firman-Mu yang telah mengingatkan kami agar selalu menghormati dan menghargai mereka yang telah Engkau urapi. Tolonglah kami ya Tuhan agar dengan pertolongan Roh Kudus kami memiliki penguasaan diri yang tinggi sehingga kami dapat mengawal diri untuk tidak menggunakan kata-kata kasar
kepada mereka yang telah diakui sebagai yang diurapi Tuhan. Ampunilah kami ya Tuhan, bila mana kami telah melontarkan kata-kata yang kesat dan tidak sopan kepada para pemimpin rohani dan juga para pemimpin negara kami. Bapa, terangilah mata hati kami dan mata rohani kami, agar kami dapat belajar daripada tindakan bijak Daud, tunduk sepenuhnya kepada Tuhan dan kepada para pemimpin kami. Kami sadar bahawa kalaupun terdapat kelemahan dan salah laku di kalangan para pemimpin kami, hal itu bukanlah urusan kami, melainkan urusan Tuhan sendiri dengan mereka. Dan tolonglah kami agar tidak mencampuri urusan Tuhan. Dalam nama Yesus, amin. Yang kedua, kita berdoa agar pemimpin muda negara bangkit dalam arena politik yang akan mencari kepentingan awam dengan benar dan bukannya memanipulasi kekuasaan untuk keuntungan pribadi mereka. Mari kita menaikkan doa-doa kita kepada Tuhan. Tuhan Yesus, kami bersyukur kerana Engkau telah mengaruniakan negara Malaysia dengan anak-anak muda yang ramai dan berbilangkau. Karena itu kami mohon padamu Bapa, agar dengan kasih karunia-Mu kiranya akan terjadi kebangkitan di kalangan para pemimpin muda di seluruh negara untuk mencaburi dan bergiat aktif di arena politik. Dengan anugerah-Mu bangkitkanlah ahli-ahli politik generasi muda yang memahami dan mengamalkan prinsip-prinsip rukun negara, terutama prinsip yang pertama yaitu kepercayaan kepada Tuhan, sehingga arena politik tanah air dipenuhi oleh pemimpin-pemimpin yang beriman dan membenci dosa serta membenci apa jua bentuk kejahatan. Dengan pertolongan-Mu ya Tuhan, bangkitkanlah anak-anak muda yang memiliki kualiti kepimpinan seperti Yusuf, Joshua dan Daniel, sehingga Malaysia aman, sejahtera, cemerlang, gemilang dan terbilang di pentas dunia, di mana melaluinya nama-Mu ditinggikan dan dipermuliakan. Dalam nama Yesus, amin. Selanjutnya yang ketiga, mari kita berdoa untuk suku Batik yang sebahagian besar menetap berdekatan dengan taman negara, agar mereka bukannya mempertahankan komuniti yang berkongsi dan berdamai dengan roh dunia untuk menghindari kemarahan roh tersebut, tetapi akan datang untuk berkongsi kehidupan dengan Yesus dan menerima perdamaian yang dijanjikannya yang bukan daripada dunia ini. Mari kita berseru kepada Tuhan bersama-sama. Tuhan, kami berdoa untuk suku Batik yang sebahagian besar menetap berdekatan dengan taman negara. Dengan pertolongan-Mu ya Tuhan, kami mohon agar suku Batik dibebaskan daripada ikatan animisme dan adat istiadat yang tidak saleh. Semua bentuk perjanjian dan perdamaian di antara suku Batik dengan roh-roh jahat itu sekarang dibatalkan dan tidak berkuasa lagi ke atas suku ini dalam nama Yesus. Kami mengisytiharkan bahawa semua suku Batik dan seluruh penempatan mereka adalah milik Kristus sepenuhnya dalam nama Yesus. Terima kasih Tuhan, kerana Engkau telah mati di atas kayu salib dan mencurahkan darah-Mu yang mulia itu kepada suku Batik untuk penebusan mereka. Demi kemurahan-Mu bukalah pintu pertaubatan bagi seluruh suku ini, sehingga seluruh suku Batik memiliki kehidupan yang baru di dalam Kristus Yesus. Kami bersyukur padamu Tuhan, kerana dengan darah-Mu yang kudus Engkau menyucikan, memelihara dan membungkusi suku ini dengan kuasa darah-Mu. Di dalam nama Yesus, amin. Yang keempat, mari kita berdoa untuk Perdana Menteri dan Menteri-Menteri Kabinet yang baru dilantik, agar berfungsi dengan betul dan dapat mentadbir negara dalam takut akan Tuhan. Berdoa agar plan pemulihan negara terus dipergiat dan diperkasakan lagi. Doakan juga kesejahteraan negara Malaysia
dan negeri kita Sabah. Mari kita berdoa. Bapa, kami bersyukur kepadamu di atas pembentukan barisan jemaah menteri yang baru. Ya Tuhan, sesungguhnya Engkaulah pemerintah segala bangsa, dan Engkaulah yang mengangkat raja-raja serta pemerintah-pemerintah. Tuhan, kami berdoa untuk Perdana Menteri kami, agar Tuhan menganugerahkan kepadanya visi yang jelas dan benar bagi Malaysia. Kiranya Engkau menguasai hati Perdana Menteri kami. Kami mohon padamu, berilah Perdana Menteri kami hikmat dan kekuatan untuk memimpin menteri-menteri kabinetnya dalam jalan yang benar, sehingga jemaat menteri berfungsi dengan baik dan dapat mentadbir negara dalam takut akan Tuhan. Kiranya dengan pertolonganmu mereka menjadi pemimpin yang cemerlang di tengah semua cabaran yang ada. Ya Tuhan, anugerahkanlah kesehatan dan perlindungan kepada barisan kepimpinan negara kami dalam mereka menjalankan tugas kepada negara, terutama dalam memerangi pandemik COVID-19. Bapa, kami berdoa untuk plan pemulihan negara agar terus dipergiat dan diperkasakan lagi. Tuhan, kurniakanlah hikmat kepada kabinet untuk mencipta dan merumuskan strategi-strategi pemulihan yang berkesan bagi semua sektor di negara Malaysia. Kami bersyukur Tuhan, kerana dengan pertolongan-Mu program vaksinasi kebangsaan mula menunjukkan keberkesanannya. Kiranya Tuhan terus memberkati program ini agar menjadi alat untuk kami memenangi perjuangan melawan COVID-19. Ya Tuhan, kami doakan kesejahteraan bagi negara Malaysia dan negeri kami Sabah. Dengan belas kasihan-Mu, Malaysia dan Sabah tanah airku aman, sentosa serta maju jaya. Di dalam nama Yesus, amin. Yang kelima, terus berdoa untuk Diosis Anglican Sabah, khusus untuk konferensi doa Diosis Bahasa Malaysia pada 5 hingga 6 November 2021 di All Saints Cathedral. Agar melalui konferensi ini, kebangkitan para pendoa akan terjadi di seluruh diosis. Berdoa untuk pihak penganjur agar diberikan hikmat untuk mengurus dan mempersiapkan konferensi ini. Berdoa untuk semua pengkhotbah dan penceramah agar dapat menyampaikan isi hati Tuhan kepada semua peserta. Mari kita naikkan doa kita kepada Tuhan. Tuhan, kami berdoa sekali lagi untuk Diosis Anglican Sabah, khususnya untuk konferensi doa Diosis Bahasa Malaysia secara maya pada 5 hingga 6 November 2021. Dengan anugerah-Mu, kami mohon padamu agar melalui konferensi ini kebangkitan para pendoa akan terjadi di seluruh diosis. Ya Tuhan, dengan perkenan-Mu lawatlah Diosis Sabah, sehingga melalui konferensi doa ini pemulihan mezbah doa akan terjadi dengan luar biasa. Demi kemurahan-Mu Tuhan, kami berdoa untuk pihak penganjur agar diberikan hikmat dan kebijaksanaan untuk mengurus, mempersiap serta menjalankan konferensi ini dengan jayanya. Dan segala sesuatu yang mereka perlukan dalam penganjuran ini, Tuhan kiranya mencukupkannya. Kami juga berdoa untuk semua pengkhotbah dan penceramah agar melalui mereka Tuhan mencurahkan isi hati-Mu, sehingga isi hati Tuhan sendiri dapat dituangkan kepada semua peserta konferensi ini. Dalam nama Yesus, amin. Yang keenam dan yang terakhir, kita berdoa untuk paroki St. Andrew agar kerohanian jemaat tetap kuat serta bersemangat dalam ibadah dan agar pelayanan bertumbuh di dalam norma baharu ini. Berdoa untuk keluarga kita agar kekal sihat di dalam perlindungan Tuhan. Berdoa untuk mereka yang sakit atau berduka agar menerima kesembuhan dan penghiburan dari Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa di surga, kami berdoa untuk semua umat-Mu di paroki St. Andrew Baluran, agar dengan pemeliharaan Tuhan, kerohanian gereja-Mu tetap kuat serta bersemangat di dalam ibadah meskipun di dalam norma baharu. Dengan kebaikan-Mu Tuhan, kiranya memberkati semua
pelayanan yang dijalankan di seluruh paroki setiap minggu, agar terus bertumbuh dan ramai jiwa yang dihiburkan, dikuatkan dan dijangkau bagi Kristus. Terima kasih Tuhan karena Engkau terus memelihara dan menyertai umat-Mu, khususnya daerah Beluran dan seluruh warga Beluran ini. Terima kasih Tuhan karena Engkau menjaga dan memelihara keluarga kami seperti biji mata-Mu sendiri, sehingga kami, suami, istri, serta anak-anak kami dapat melalui hari-hari kami dengan penuh sukacita dan dengan berhiaskan kesegaran rohani, jasmani dan emosi. Ya Tuhan, kami berdoa untuk saudara-saudari kami yang sakit atau berduka pada saat ini dimanapun mereka berada, agar mereka menerima kesembuhan dan penghiburan dari Tuhan. Manakala mereka yang sedang dalam kekurangan ketika ini, Tuhan sendirilah yang mencukupkan segala sesuatu yang mereka perlukan. Di dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Saudara-saudari, mari kita terus menikmati hadirat Tuhan. Haleluya.
selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Oh. Mari kita berdoa seperti yang diajarkan oleh juru selamat kita bersama. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang empunya kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Ucapan berkat, kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus dan kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita sekalian selama-lamanya. Amin. Saudara-saudari, kita bertemu lagi pada hari esok di dalam ruangan yang sama dan pada jam yang sama. Tuhan memberkati. Haleluya.